Туған күнің менен, туған күнің менен, туған күнің, туған күнің, туған күнің менен. Эй, жаным ау, туған күнің құтты болсын. Жастан жасқа шыға бер. Өмір жасың ұзақ болсын. Иә, өмір жасың ұзақ болсын. Эй, балдасы. Ал, ал. Дастарқаннан ала беріңіздер дәмді. Міне қонақтарымыз бар. Көші келіп жатыр міне күшті. Тағы да сүйік жаңа сүйдік негізі. Әжесі. Қазір айтып жатыр. Қандай көбелек. Я беріп қойыңыз ал. Жоқ, әжесі білмеймін, беріп жатыр өзі. Ал, қонақтардың. Мә, мен де беріп қояйын. Мұт кетіп кетіп қазір кетіп қалуым мүмкін. Рахмет.